Biamono omurikyo itabene Job Maangi korwase county area ya Nyamira gotigara soro gongorwa gusi kumulikere meye county ya Kisii abawonchire bali babwateme bagani imeye county ya Kisii bono ningo bamoganire mu governor bwe county ya Kisii Paul Simbarati kwane kibuna nkonyora bali chileses chiabo asenchira yobwango naboigo aserigo lirigiya asenchire mu yokonyara kogendere no bonchire bwabo obagendrete imejo mu cyobosongo kone ngana baro ningo batebire buna maiga yogukuno monone ndwali nabego nebinyi ya COVID-19 nigo bonchire bwabo aseme bagani bwa rokanego kina asabaganira mangane chileses koligerigwa ase obwango Samaria tangoro kwa Evan Somanya boga nomo kachi wo Kisii County andi no manya biashara section ya hoteliers industry njebunango kwa na secretary to the county level section ya hoteliers Rika Traders Kisii County ntue una abanya biashara twarori robo kongwa si biashara byeito ya usi especially asabanta babe hotel ya industries monyo leli tanga ni corona ya chete kira gatonyora tukaba togo sieke biashara pi tukasieka muntu tabwa tinje ndoko kora tabwa tino na bana gusikora iri nyomba because gusieka kuri twasikete igoro ya corona kolende nyasao twanjire na ende twa igoire biashara bya jakire kupiki akake kolende tuetera se asibona tuetera se challenge chinyinga se county yeito especially chileses tokuboliwa chinyinge chilese chiabe chikoto sumbwa no twaye gusaba serikali yenyu mugabano ito Mr. Simba otokonya ase section ya licensing egero wamona isitosi licenses chibe license yayemo unabona umwesimyo maigabana no manyetenga chilese chile chinyinge tugwate chilese korwa ya single business permit, Rika business permit, public health NEMA na echinde korwa chinyinga korwa national government ichi chonse chitoroja so common mwananchi oli okore biashara ya hoteliers industry mugabana ito twagusaba mono onyare kuti harmonize eberese siayemo elieta tobere getira sabantu bali togo wakana jirese anena mono naona ya naragira tengaki ende togera tukabeke kina asense mo ya high court ikikegenda tabakabono tutaranyora amachibu amaya kulende to expect new administration ya soire na biko nyarago kurigeria magania ito no tutagete egere biashara byo tokonye county ito tenye develop twakane revenue kulingana na abantu bantu bagwakana eliera friendly to develop county